áhrifan. Tíminn í vinstri 5,528, tíminn í hægri 5,501. Ragnar Örn Rafnsson, Raft 5, Ragnar Már Hansson. Tíminn í vinstri 4,979, tíminn í hægri 4,665. Tíminn í hægri 4,781. Vinstribrautin vann. Tíminn í vinstri 4,557. Tíminn í hægri 4,995. Tíminn á vinstri 6,636, tíminn á hægri 6,450. Tíminn á vinstri 6,900. Tíminn á vinstri 6,351, tíminn á hægri 6,434. Og Kaprís og Kustán.